Pardunron kanghu athengpi Protection Range West Division Diphu a-Ranger Sarbarika Teron japonsi puthot Dillai along thengpi karthangtang ihum LP truck kenep ponthulong. Kenepdun atumsi ke-un ma mate kanghu atumsi ke-un ma pu-ansi kachebai asonsi mandet. Non apor thengpi thengphrang kanghu atum kilit parpik pen ajok ingnam ingthai dang asonsi nangmanbomlo. Bangso ajok ingnam raikom asaikhi atum penta kanghu atum aphan kiri kakhuruk asai dode sangse pen dengbomlo. Lasonsi patumi Therepo niphai 14 arni thengpi kanghu atum do pu joijoi pen birta longsi ingnam raikom asaikhi chekomsi ajo jirlo porphai 11 malom puthot Protection Range West Division Ranger Sarbarika Teron japonsi Protection Range atum pen cherap chetodunsi kanghu thengpi karthangtang ihum a-truck ingnam raikom asaikhi atum pen nepdunlong. Kenepdunlong ahem konglong a-registration aphai lake AS01PC7051 pusi pangthekpon. Halapu Ranger Sarbarika Teron pen pherangke thengno nangpachinidun atengke bangso kanghu athengpi kevan lake Dardari Reserve Forest ingnam ajo pensi kevan lapen bangso athengpi hithi along jorlote kadokave 3000 anpak doji puta nangpachinidun. Lapen thengpi kanghu atum aphan kiri kakhuruk mate kenep asai ke ingtonponpe riponbomji puta pherangke thengno nangpachinidun. News Desk Report, TK News. Pilo puji, check gate, Dillai check gate lele konane pu arlo tonkoklo, lapen lapu gari kevang lapu khobor longsi itum abang terdunlo, lapen itum kum itum gari nangketer atum achar pen nangtheklonglo, nangtheklonglo ma atum abang ta agari pasangkok ma karjuilo. Lapen itum hadak adim an kele an abangke, pilo, achabi pon a-driver abang karjuilo. So, lalo lapen itum thengpi abangke C class athengpi. Ta, mane la mainly plywood aphansi use laso thengpi abangke class C, C class athengpi. Ante la hithi ador ko-an bang le, sir? Lake C class ke la ador ave po 20 to 30,000 lason along do ne. Ini LP gari lo sana? LP, LP truck. Gari kenep along la kachong along si kenep along si. Ha? La gari kenep along la kachong kenep along si. Ave la, komo thanlo mati mane atum abang itum agari pu nangketer achar pen nangtheklongloklo. Nangtheklonglo ma latum gari pasangkok achabi pon ma karjuilo latum abangke. Ke ajo deng tingpik ma itum tangke ridun tong thekthe along ke. Amar abangke lapu ako gari pu kosonsi ako chepon ma laphan masa bidi klem thuronglo itum abang tangke. Oke la Dillai hala check gate lele ako he. Check hala check post lele ako so along lo. Mane la cement factory pen la check post adak lo. Lalo. Mane athengpi abangke Doldoli area athengpi lo. La Rongapahar jurisdiction. Ihum ko-an ne di kenep long? Ihum. Tangte sir, non la, lapuson thaksi kanghu, thengpi kanghu pen penang an ongdung, ajara lapuson dolo, labangso thak tong panang atum, pini ke thengno, mate media thengno nangli pini message ding ma. Lalo, mane la first and foremost message abangke lalo, la thengpi kanghu abangke ington nangpo. Inon itum theklong pu disama le arlo le do tame puta thang thengpi pu ave pinlo. Pusi marat mareng api ta pusi kombomlo. Lasonlo pulote mo netum mo future generation, mo future generations tame, lake netum kedo kethak asung krungpo. Lasi netum kadokave la, lahai akam nangkeklem, la chiningrilo je la thengpi kanghu akam abang klemkledetsi akaprek atovar nat, pulo keklemji aphansi chiningrilo lapen klembomlang, lako kengke klembomlang pu itum ansose nepdun thubomlang. Jongsi kenep ahut amonit atum aphan longlok pulo tangte ko-an a-section lapen koson a-action si enji ta? Lake netum section, gari abang itum section 49 ateng seize po, lapen itum alangpo konat pensi kepon ma. Reserve forest lo pulote netum section 24, 25 pabonpo, lapen unclass lo pulote section, pilo puji 34, 35 pabonpo, lapen arrest abangke lapu IPC atum atengsi arrest po labangke. Itum la gari a-number ateng netum ahemphu atum aphan, ahemphu atum aphan amen investigate po, amen, mane gari ahemphu atum aphan ritarlip po, laso atengsi itum investigate po, komatsi klem ma, driver atumsi klem ma, handyman atumsi keklem ma, laso atengsi itum investigate ponbompo, jodi latum ados do, latumsi keklemvek puta atum aphan netum neppo. Karbi Rong Asar Amei lapen KSA atum chingrumsi Phuloni Circle Office along memorandum mate pimpur alo kipidam. Kengsang aso mate inglong aso kalidet atum aphan longle kepekdet titi ajok kengsang aso atum nangcheraithep ason mandetlo. Lason thakthaksi pini Phuloni Revenue Circle asaihem along Karbi Rong Asar Amei lapen KSA Karbi Student Association atum chingrumsi Phuloni Revenue Circle ASO lapen ARO Jojo Terang aphan pimpur alo pajordam. Lapen chingki chethandam labangso pimpur alo kapajor nangkok athe lake non malom ili Karbi akhei atum bang keche kebe aso aphan longle kejor kebatpik ajok bang keche aso aphan pajor longledetji pura rong kechokim arong asar along pen NOC mate No Objection Certificate enpon nangji lapen Karbi arlosomar atum sitame bang akhei aphan jongsi kedolo pulo tangte methang Karbi akur mate apo ape akur abangke chetok longlelo puta Karbi rong asar meiphu pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Siva Bey report, TK News. Non alom longle kelang aphuthak penang ana mane kechokche pen penang an lapuson patta kebonai thap lapuson do. Lasi laso aphuthak Karbi rong asar atum si atum aphan NOC envek nangji, ko NA pulote ladak accept longle, mate laso patta pi longle pu laso si pini do memorandum pilo. Lasi pini ari onasi chak dolo, nanglitum labangso keklem abang me-olo, nanglitum rong rup atum si nanglitum si chini laso aphuthak abangke lasi neli pun an ke bor-i pu pusi nanglitum nangsi chaklo. Lasi nelitum Karbi rong asar non la Phuloni circle do-an, mane kedo-an arong asar, mane Korkanthi, Dombati, Mahamaya, lapen Langpher, Phuloni, Langhin, la-an arong asar nelitum secretary president mate la havar a-committee atum an chetong thai, chetongpetlo, lasi nelitum pini chetongpet pensi laso alo nelitum pilonglo. Lasi mo ephrang vangjilang abangke kadokave rong asar atum sitame labangso NOC abangke pidun longji aphansi pini aro ta chak. Aro aphuthak, laso aphuthak abangke ahoklo, alanglitum labangke legal mate kechokche aron si alanglitum dokok bola abangke council asor sitame nomar labangso keplungji aphan mate ketharleji aphan abangke nelitum kadu mosare. Pana masi longlelo lake la-anchot kali nelitum Karbi rong asar atum kecherai tang do, akhei kaprek aphan ke ladak abangke NOC ta pi longle lapen ke ako so-arlo atum sitame pini bang akhei aphan dokok pulote labangke alangli adam asar choklo pulote labangso akur ajon ke chetok longlelo, api apo akur ajon ke chetok longlelo. Jene non Kosari atum punoi ba Bengali atum punoi ba kaprek kaprek akhei punoi pinan dolo pulote alangtum akur chetok lelo, hapa poning apor son hatsi pini labangso theklonglo ilitum Karbi akhei atum, Karbipi atum bang aphan kedo amethang akur ajon pen si longle patta nangpo asomar atum aphan Bengali atum aphan ba kaprek kaprek akhei atum aphan la kepadolong lapuson theklonglo, lasi laso aphuthak nelitum ke kecherai tang rong asar amen kan seklong si kecherai tang labangke bang kaprek kaprek aphan nelitum NOC ta pipilo pen pilonglelo labang nelitum cherai pi. Dak Phuloni Circle Office along ARO lapen ASO aphan Karbi rong asar amei pen chelong ilitum jointly itum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame rong asar along ke jakong horang kepidun nangji pulo tangte arong tin tame klengdun klengsarpo atum si halabangso arong along kepangtang nangji, kepangduk nangji ta arpu dolo, lason athaksi ilitum Karbi Anglong sitame isi a-society along pulo tangte kesar kepi apor atum abang alanglitum bidi suri si nangpi theksotpo. Halaso along itum Karbi Lo Charli Asong sitame alanglitum akemang, rong asar akemang lo pulo tangte Karbi akemang lo, halaso akemang lo ilitum sitame arjapdun thip pen alanglitum along chesongdunpo pusi ili Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame alanglitum along support dunlo. Lason athaksi mo pen ilitum ladak officer ASO kehai atum tame ilitum aphan pachinilo. Karbi Anglong pen an ilitum akhei atum revenue kechipipe mate khajana kechitute pen lapen labangso patta, eksonia patta pen miyadi patta kecheselamle pen ajok penang an aphi kakesiksak dokok te. Laso aphuthak tame ilitum aphan nangpudun, laso labangso aphuthak tame ilitum chesik ding si keme. Ilitum chebonai nangji athe non son example kedamtang four lane alongle kevang ahut tame son thaklo. Penang an ilitum Karbi atum ke longle patta kave ajoine si laso problem abang nangleroklo. Tame ilitum Karbi atum ke isi a-ot do, kopine scheme nanglerok titi ke patta ta cheselam vangve, non son PM Kisan pen chenglok, non ta la Assam Mela along tame laso problem dokoklo. Jongsi ilitum lahai patta sitame eksonia patta pen miyadi patta ta mena lahai scheme aphan chonghong lokle aphrang pen ilitum chesik-et puson tangte ilitum komane mondol SK atum aphan tangka kipi pen la 50-50 ba kopine ilitum ka agreement kechetok nangji akesiksak ta avelo. Lapen komane ilitum alongle apharman nangkethi ponji halaso ajakong tame alanglitum avelo. Tame ilitum akhei atum ta longle patta kacheselamle pen ta isi lo. Lason thakthak si aningkanvang ilitum patta kedo pen atum an sitame ilitum khajana ta tu nangpo. Labangso revenue jongsi ilitum council aphan papleng dunde pulo tangte ilitum council atum tame ilitum aphan development aphan ajakong nangpi thekthedetpo.